Сусӑр ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатас, вӗсене халӑх хушшинче хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшас тесе ӗҫпе тивӗҫтерекен уйрӑмсем куллен тӑрӑшаҫҫӗ. Сусӑрсен кунӗ умӗн Шупашкарти центр ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе паллаштарчӗ. Кондитерсем, слесарьсем, сутуҫӑсем, производствӑра тирпей-илем кӗртекенсем валли ӗҫ вырӑнӗ пур. Республикӑри 10 предприяти пайташӗсем Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта пулчӗҫ. Вакансисен ярмӑрккине хутшӑнса сусӑрсене ӗҫ вырӑнӗсемпе, вӗсем валли хатӗрленӗ ӗҫ йӗркипе паллаштарчӗҫ. Кунашкал вакансисен ярмӑркки Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта час-часах иртет. Кӑҫал ҫеҫ вӗсенче 455 сусӑр ҫын хутшӑннӑ. 325-шне ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Ачасене те пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Шупашкарти сусӑр ачасем вӗренекен иккӗмӗш шкултан килнисене тӗп хулари иккӗмӗш ҫӑкӑр завочӗн ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Батон-ватрушка кӑларакан цехра та пулса курчӗҫ ҫамрӑксем. Ҫак пылак булкӑсене чуста ҫӑрса хатӗрленинчен пуҫласа кӑмакаран пиҫсе тухиччен ятарлӑ машина сӑнать. Ку продукци пахалӑхне те упрать, ӗҫ хӑвӑртлӑхне те ӳстерет. Технологисем ҫӗнӗ пулин те йӑла-йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ кунта. Нимӗнле хими хутӑшне те йышӑнмаҫҫӗ. Ачасем иккӗмӗш ҫӑкӑр завочӗн ҫимӗҫӗсене пысӑк хак пачӗҫ. Заводра ӗҫлеме килес кӑмӑллисем те пулчӗҫ. Мне очень понравилось на этом заводе. Мана питӗ килӗшрӗ ку заводра. Ҫӗннине нумай пӗлтӗм. Мӗн пур ӗҫе машина тӑвать. Пахалӑхне те ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Эпӗ халь шкулта кӑна вӗренетӗп-ха. Кунта ӗҫлеме килесшӗн. Мана кунта батон килӗшрӗ. Тутипе чи лайӑх ҫӑкӑр.